Второй тайм у нас. ХӀинца гуш шайга махкахь спортивный комплекс ю. Тахана Шеле вайнах, махкахь тренинг. Ши команда лоруш Россин премьер-лиги Нохчийчоь юкъа яхийтина. Кху команда оцу кхаанна юкъахь шиъ ю. Цхьаъ. Жёлтый муш, да, да. Валид, Валид, Валид! Къаматта кӀант гуш вац шуна, а? Азаб! Сан вац гуш вац шуна! Хьаверзи, хьалва, хьаверзи вай! Пас, пас! Пас! أصعب يا هذا يا بوستا يا الله. Аюб, Аюб! Пас! Иби, Яхья, Дионинц! Хьавали баудеш, вистхила. Первый тайм чухьели. 2-1 Щекинский район. Кхечун тула бохкуш. Второй тайм уже уже. Дигне сатуьйсур. Садик, садик.